Kawéntenan sound system rikalaning pawai ogoh-ogoh katureksain nénten patut kawéntenané. Parindikan punika kabaosang seniman ogoh-ogoh Putu Marmar Herayukti ring Denpasar. Seniman ogoh-ogoh saking Banjar Gemeh, Denpasar, Putu Marmar Herayukti maosang, ipun banget nénten cumpu yéning rikalaning pawai ogoh-ogoh wénten nganggén styrofoam saha kairingin antuk sound system. Makakalih punika majanten nénten pahan saking kabudayan Bali. Marmar ngwewehin, kawéntenan musik tradisional sakadi baleganjur wiadin tektekan rikalaning pawai ogoh-ogoh jagi ngicén genah saha galah majeng para yowana sajeroning ngrajegang saha nyemertiang tetamian kesenian Bali. Ini kita harus ngerti ranahnya di mana, gitu. Kalau musik, saya kebetulan pelaku musik juga, musik modern juga, itu ada ranahnya masing-masing. Tapi untuk ogoh-ogoh ini, karena menyangkut masalah budaya, ogoh-ogoh ini lahir dari kebudayaan orang Bali sendiri, mestinya diikuti dengan identitas yang tegas dan jelas bahwa ini memang benar-benar budaya Bali. Dan gamelan pengiringnya pun atau instrumen pengiringnya pun harusnya gamelan, yaitu entah itu beleganjur ataupun apapun jenis gamelan yang ada di Bali. Sehingga begitu orang luar melihat, bagaimana, apa ini, ogoh-ogoh ini apa, asalnya dari mana? Itulah dari Bali. Nggak ada lagi yang bisa mengklaim itu selain orang Bali sendiri. Jadi jelas ogoh-ogoh harus kita tegaskan bahwa ogoh-ogoh ini nggak usahlah pakai sound system atau musik-musik yang arahnya bukan budaya kita. Jadi identitas kita tegas, seperti kita bisa menampilkan bahwa ini saya dan ini jati diri saya. Gitu. Putu Marmar Herayukti mapangapti, samian sekaa truna ring Bali nénten malih nganggén styrofoam rikalaning makarya ogoh-ogoh, santukan mawasana kaon majeng palemahan, sapunapi mangda samian mawali ring ulat-ulatan. Joka Andika, Bali TV.